Hi guys, yaku pala i JP. E ku man sikat, pero pangalan ku kalat. Ipatuk ne soy! Nining aldo pala guys, munta ta pala ketang gagawan nang kubung daddy. Lawen taya nung ayari da ne. Nagkat ke pala ing kakung kaluguran, i Carlo pala yan. Siyempre guys, sali ta pang FT kanyan ken, sali tamung atlung El Diablo kasi atyu-atyung Grace karin. Nya atlung seli kung El Diablo. Keng part a yan guys, palako na kami palang Carlo. Mipanuru ke pa mu ninung mag-drive keng motor ku. Ot mipanuru kami guys, ot e ne yata buring driving Ducati ku. Keng part a yan guys, ayan malapit na ke pala. Mig-magic na ku kasi e ku ne abidyo ing dalan kasi taga-drive ku. O taragu, misabal ku, maging na ku murgung kwentu. Ali naman sana ne, Jo. Ay tapin guys, ayan pala ing gagawan nang kubung Daddy O. Kang wali ke pala yan, i Daddy O ing gagawa. Tapos keng part a yan guys, syempre akit ke atyung Grace kanyan ken. Syempre pamakirutan taya kanyan ken. Kaybat keng pemakirutan guys, syempre ayan o, magtumerak-terak ta pa kanyan. Kabang panayan tayang mayari atyung Grace kasi pakananu yata retang alaga nang patu. Oy, tapin keng part a yan guys, memali agad danum atyung Grace, kaganakan na ne. Mamali yang danum para ketang dadala kung El Diablo. At keng part a yan guys, syempre patayi ku pa kanyan retang bag kung atlu o. Balang matibe, potang gamitan ku la ne. Dinayu ku pa Santa Lucia para magpatayi. At keng part a yan guys, ay ta, mepali ne pin danum mapali. Ayan na, dyan ku nang sabo kanyan reng El Diablo ken soy. Kayari ku lang dinan sabo guys, syempre, mangan ta na soy. At kayari tamu mengan kanyan ken soy, syempre kuma ta pang gule kanyan ken. Ing guleng kukunan mi pala guys, yapin ngausan dang kulitis, retang masuksuk pero manyaman la, pota balayu dikut ing kukunan mi, ali ya soy, ayan o, kulitis ya. Nya nu atyu ka bunduk e ka dumanu pa hanapin, andyang nanu mu ken, ayulan mu na. At abang maglawe ya pang guleng kayabe ku ken Jo, syempre magterak-terak ta pa kanyan ken ne, andyang mapali o. Kembot mu, ikembot to the left, ikembot to the right. Ot keng pamimalagwa-malagwa mi Jo. Oy, ita o, e ke mekadalang plastic rugu ken. Nya pansamantala, leko ne rugu ing jacket ning kaluguran ku. Tsaka no lege reng kulitis ken soy. Kadiskarte na ne, ot balu neng gewa ita ne. Leko neng jacket na, tsaka no binili retang kulitis. Ayan si Carlo, masipag pero may pangarap. Keng part a yan soy, syempre, ayan, pauli na ke kanyan, munta na ke ketang kubu. Lipat ka palang ilug ni soy, ayan o. O, di ba? Lumipat ka pang ilug bayu ka miras ketang pipakuanan gule. Syempre, keng part a yan soy, ayan o, meyari no retang petayi kung bag. Then, minyad na kaming plastic at pinastik nila retang plastic. Aru, nanu ka no? Dali-dali ke minyad plastic atyung Grace, tsaka mi la pinlastic retang kulitis. Syempre, dahil e ke pa kuntentu keng gule ngayan guys, minta ke pa kening bunduk mi, kening Western Palini guys. Malapit kening Kaku Coffee. Ayan guys, ing kubu mi ken o. O, di ba? Karakal mi kubu ne, bista kayu. Joke lang. At dali-dali na kami mintang Carlo ketang atin tanang magule keni. Retang tenam nang tatang ku. Lawen tamu guys, nung atin la pang bunga. At keng part a yan Jo, ay tapin, menakit na ku agad lara o. Di ba? Gawan ku kanyan chili paste ren soy. Nyaman na ni. Karakal da bunga ne soy, o, nya ika soy, tanam na kang gule, bantang atin karin pupul-pupulan. Keng part a ini Jo, aryan ku ne pala ing kakung mini vlog. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Patuk ne soy!